Ya les muestro, mi gente, aquí algo novedoso. Como pueden ver, las garzas casi siempre están en el potrero, pero esta está buscando algo de comer aquí en este lago. Y mire hasta donde se adentra, buscando que una babilla se la coma, pero ella se arriesga con el fin de encontrar allí quizás algún pez pequeño, alguna ranita o algo de que alimentarse. Ahí les dejo, mi gente.